şekilde. Sonrasında şimdi ses efekti nasıl eklenir onlara bakacağız. Tam böyle tempoların olduğu yerden bu şekilde kesiyorum ben. Sonrasında mesela geçiş efektine ben ses de vermek istiyorum. Direkt geçiş deyip buradan bunu ekledim. Birkaç tane hızlı ekleyelim. Ve buna geçiş ses efekti ekleyeceğim. Aynı yerden ses kısmına girdikten sonra ses efektleri var. Buradan mesela şu geçiş efektini tam böyle iki videonun arasına attım. Bu şekilde kopyaladım. Diğerlerini de hemen hızlı yapalım. İzleyelim mi? Yani video geçişlerin arası kısa olduğu için mesela şunları sileyim ben. Bu şekilde geçişleri yaparken geçme sesi ekleyebilirsiniz veya örnek veriyorum ben bu kızın suratına zoom yapmak istiyorum.